Kuidas juhtida kriise, mõista tulekäitumist ja tagada tuhandete inimeste ohutus? Päästeteenistus on segu vastutusest, teadusest ja adrenaliinist. Õppekava aitab lahti harutada Sisekaitseakadeemia päästekolledži direktor Jaanis Otsla. Vaata edasi ja saad teada, kas sinuski peitub tulevane turvalisuse arhitekt. Tere, Jaanis! Tere! Sinuga me ei ole siin podcasti formaadis kohtunud veel. Aga me räägime täna päästeteenistuse õppekavast ja seetõttu oled sina kutsutud meil siia kuuma tooli. Aga enne kui me läheme õppe sisusse, ma tahaks, et sa räägiksid põgusalt oma tausta lahti, et kuulaja saaks aimduse, miks just sina oled siin, mitte keegi teine. Jaa, mina olen siis päästekolledži direktor tänases positsioonis ja tõesti oma taustalt olen ma väga pikka aega töötanud päästevaldkonnas. Tõesti minu karjääri algus sai 90ndate alguses juba alguse alates päästekompanist ja siis hiljem siis juba loodavas siis päästekoolis ja edasi siis Päästeametis ja samamoodi siis Siseministeeriumis. Ja tänaseks olen tagasi siis Sisekaitseakadeemias ehk siis koolis. Nii et väga suur ring on peale tehtud, mitukümmend aasta ringi on täis saanud. Jaa, selles mõttes on tõesti kogu see valdkond, päästevaldkond on põnevust pakkunud, on tõesti saanud teha kõike seda, mida ma olen isegi vaikselt unistanud, alates põllu peal töötamisest suurte kriiside lahendamiseni, kuni siis rahvusvaheliste õppuste ja missioonideni välja, et päästevaldkond tervikuna ei ole ainult see töö, mida siin võib-olla kõige paremini inimesed siis igapäevaselt näevad, vaid see on midagi palju laiemat. No vot, ja sellepärast me olemegi siin, et rääkida lahti, mis see lai valdkond on. Et inimene ei arvaks ainult, et pääste teema tähendab ainult tuletõrjetööd, mida on aastaid ja aastaid tagasi ju juurutatud eestlastele. Ja ma hea meelega vastan kõigile nendele küsimustele. No ma loodan, et ma ei vea sind alt. Alustuseks on meil muidugi ära näidata üks selline tore tegelane. Oled sa kohtunud taga? Ei ole, aga ma eeldan, et see on seotud stressiga. Just, ma annan sulle edasi, kui läheb liiga stressirohkeks, siis sul on kohe võtta üks stressipall pääste kiivriga, nii et ta on selline lõbus tegelane, aga ma loodan, et ta võtab selle stressi ja pinge maha. Et ma pean nüüd hakkama sellega mängima. Ma näen lihtsalt, kui on pingeline, siis sa hakkad siis ma hakkan vajutama. Just. Aga ma kirjeldan natukene lahti, kuidas me oleme püüdnud siis seda päästeteenistuse õppekava, see rakenduskõrgharidus baasil. Miks me seda õpet lahti tahame rääkida? Me oleme kirjeldanud seda enne niimoodi, et see õppekava annab teadmised ja oskused ohutusjärelevalveks, ennetustööks ehk laiemalt ka elanikkonna kaitseks ja loomulikult ka kriisideks valmistumiseks. Tegemist ei ole päästja väljaõppega, vaid õppega, kus spetsialiseerutakse tuleohutuse, kriisi reguleerimise suunale ja õpetakse tegutsema ka siis keerukates olukordades. Siiamaani oled päri? Jaa, vastab tõele. Ma hakkan nüüd palli vajutama. Juba läheb. Aga me oleme kirjeldanud veel ka nii, et see õpet valmistab ette inimest, kes suudab näha siis nii tehnilist kui ka laiemat ühiskondlikku pilti. Ta oskab hinnata riske, mõista ohtusid, mõjutavaid tegureid näha ühte ja teistpidi ja tegutseda siis ka sellistes pingelistes kriisiolukordades. Ma tahan, et sa alustuseks püüaksid selle päästeteenistuse õppekava lahti selgitada tavalise inimesele niimoodi, et ta saaks aru, mida me õpetame ja mis must siis saab, kui ma selle õppekava lõpetan. Jaa, aga ma võiksin siis seda avada läbi selle, et ma võib-olla ütleks seda, et päästekolledžis ei ole ainult päästeteenistuse kõrgharidusõpe. Et päästekolledž annab kokku 4 eriala, õpetab 4 õppekava, millest 3 on kutseõppekavad ja 4 on siis kõrgharidusõppekava. Ja need esimesed 3 kutseõppekava ongi seotud hästi tugevalt sellise praktilise maailmaga. Et näiteks kutseõppes me anname päästja kutset, päästemeeskonna juhi
kutset ja täpselt samamoodi Häirekeskuse päästekorraldaja kutset, et need on lühemad kursused meie haridusmaastiku mõttes, et need on sellised 10-kuused kursused. Ja need on suunatud täpselt nendele inimestele, kellel on väga suur ootus selgelt minna tööle kas Päästeametisse või Häirekeskusesse väga kindlale töökohale. Sest nende puhul on see kindlus olemas, et kui nad lõpetavad, saavad kohe tööle konkreetselt siis pääste- või Häirekeskuse tööd tegema. Kõik, mis puudutab nüüd kõrghariduse õppekava, siis siin on see pilt palju laiem, et nagu sa nimetasid siin erinevaid õppekava osasid, et milleks siis saab kõrgharidusõppes õppida, siis tegelikult selle lõpetajad saavad töötada mitte ainult Päästeametis või Häirekeskuses, vaid laiemalt avalikus sektoris. Et see pilt on palju laiem nii-öelda tööandjate osas. Ja lisaks sellele siis meie õppekavas on ka selliseid õppeaineid, mis sobivad ka väga hästi erasektorile. Et selles mõttes on see õppekava akadeemia üks haruldasemaid, et see annab ikkagi sellise ettevalmistusega, millega saavad lõpetajad ikkagi töötada palju laiemalt erinevates avaliku või erasektori asutustes. Ja meil on ka väga palju selliseid väljendeid. Meil on läbi käinud juba päästeteenistus, sul on endal särgi peal päästekirjas. Pääste on, ja. Sa nimetasid juba siin Häirekeskust ja teisi ametkondi. Ma olen valmistunud. Väga hea. Ma võtan siit meie hunniku pabereid ja me räägime lahti mõisted. Olulisemad sellised, mis käivad läbi ka meie tänasest jutuajamisest ilmselt rohkem kui küll, aga sellega on tükk segadust, nii et teeme asja puust ja punaseks. Ja lihtsaks. Ja lihtsaks, see ongi eesmärk. Esimene sõna on siin meil pääste, seesama, mis sul on särgi peal. Kuidas sa selle kokku võtad? Kui lai mõiste on? See on lai ja samas on ta ka suhteliselt kitsas, aga pääste on tõesti, ütleksin, lühend päästeteenistusest. Ehk tavaliselt seda nii-öelda pääste nii-öelda sõna kasutatakse ikkagi selleks, et kirjeldada päästeteenistust või päästevaldkonda. Need on lihtsalt sihuke suupärane, hea kasutada, näiteks siin samas särgi peal. Jääb hästi meelde, kui me hakkame kogu aeg igal pool päästeteenistuses või päästevaldkonda kirjutama, siis see lihtsalt ühel hetkel see on liiga pikk, see ei mahu igale poole ära. Nii et see pääste on sihuke suupärane väljend, mis väga selgesti võtab võib-olla kogu selle suure päästevaldkonna siis ilusasti kokku. Nii, pääste selge. Järgmine sõna on meil siin päästja. Päästja on üks väga selge ametikoht ja päästja on siis, võib võrdusvärgi tuua siin elupäästjaga. Et päästjad siis töötavad päästekomandodes ja nemad peavad väga kiiresti reageerima siis väljakutsetele, sõitma õnnetustele, päästma inimesi, kustutama tulekahjusi, kaitsma vara, keskkonda ja nende igapäevatöö ongi siis selline valmisolek. Ja päästjad on siis valmisolekus 24/7, sõidavad ööpäeva ringselt 1 minuti jooksul välja, kui on häda käes ja see elukutse on väga konkreetselt siis nendele, kes siis tegelevad igapäevaselt põllu peal selle tööga. Ehk siis meie mõistes võiks olla päästja nagu on politseis esmareageerijad, nagu on patrullpolitseinik, selline? Ja, et siin on kiirelt väga reageerija, suur võrdlusmoment. Päästja, kes sõidab väljakutsetele. Ja see ei ole mitte hea võrdlus politsei patrulliga, vaid tegelikult nad teevadki ka koha peal koos tööd. Nii et päästja on tõesti väga sageli just politsei ja kiirabiga koos sündmuskohal, et selline kuldne kolmik sündmuste lahendamisel on tavaliselt need, kes on alati õnnetuspaikadel kohal. Aga meil on sõna päästeteenistus, mis on ka meie õppekava nimetus täna. Ja, päästeteenistus on siis pikk versioon päästest ja ta on niisugune ametlikum versioon siis päästevaldkonnast, et kui tavaliselt võib-olla kasutatakse ka päästevaldkonda kirjeldamaks siis Päästeameti ja Häirekeskuse nii-öelda põhitegevusi ja nii edasi, siis päästeteenistus on selline ametlikum nimetus, et päästeteenistuse osas on täitsa eraldi seadus olemas. Aga oma olemuselt koondab ta kokku Päästeameti ja Häirekeskuse põhitegevused, millega on siis need 2 asutust seotud.
Ja järgmine sõna on meil päästeametnik. Juba lipsas sul suust välja, ma kuulsin. Päästeametnik, ma siia juurde tooksin teeksin veel keerulisemaks. Ma ütleksin, et päästetöötaja näiteks ka. Päästeametnik, päästetöötaja on seotud Päästeameti ja Häirekeskusega. Ehk siis need inimesed töötavad nendes päästeasutustes. Ehk siis meie mõistes võib olla tegemist ametikoha nimetusega kui sellisega? Ei ole ametikoha nimetus, need on ikkagi pigem, see tuleneb nii-öelda lepingulisest, nii-öelda lepingu sõlmisest, osad päästeametnikud on ikkagi avaliku sektori töötajad ja kes siis teostavad avalikku võimu. Vormikandjad. Jutt läheb väga keeruliseks, ka päästetöötajad kannavad vormi, aga siin on lihtsalt erisus selles, et nendel inimestel on õigus vastu võtta teatud otsuseid, mis on avaliku võimu teostamisel olulised. Ja tavaliselt, kui me räägime päästeametnikest, siis nemad on kõrghariduse nõuetega, et need positsioonid või ametikohad, kus siis saavad päästeametnikud töötada, on tavapäraselt siis kõrghariduse nõuetega. No nii, ja see ei ole veel kõik. Meil on olemas päästeamet. See on siis reageeriv asutus. Ja päästeamet on nii reageeriv kui ennetav. Ehk siis päästeamet on ainukene kutseline nii-öelda ametlik päästeasutus ja lisaks muidugi Häirekeskus ka, kes siis teevad päästetööd ja lisaks päästetööle tagavad siis, et oleks Eesti riigis tagatud ohutus, tuleohutusjärelevalvet teevad, kemikaaliohutusjärelevalvet, et põhimõtteliselt ametlikult on siis tegemist valitsusasutusega, ma näitan kohe järgmine oligi mul tegelikult Häirekeskus, sa mõlemad nimetasid just ära. Ja. Nii et Päästeamet ja Häirekeskus on mõlemad asutused. On päästevaldkonna asutused ja kui võib-olla siis ajalugu rääkida, siis tegelikult oli Häirekeskus omal ajal Päästeameti üks osakondadest. Hiljem sai Häirekeskusest eraldi riigiasutus. Tänasel hetkel on siis 2 päästevaldkonna riigiasutus, siis, kes selle valdkonna siis tegelevad. Ja Häirekeskus on siis see, kuhu me helistame, kui meil vajame abi. On see siis päästeabi, politseiabi, kiirabi. Et sa saad kohe lahti selgitada sellise nimetuse nagu päästekorraldaja. Päästekorraldaja ja päästekorraldaja on ka nüüd väga konkreetselt nagu päästja oli. Päästekorraldaja on siis ametikoht, väga selge, väga konkreetne ametikoht ja kutseõppes ka me koolitame päästekorraldajaid siin akadeemias. Ja päästekorraldaja on mõnes mõttes ka selline kujundlik näide nähtamatust kangelasest. Et nemad nagu tavaliselt silma väga palju ei paista, aga nad on sellises elupääste ahelas väga tähtsal kohal, et nemad võtavad ikkagi neid hädaabinumbreid 112 vastu ja töötlevad neid, analüüsivad neid ja saadavad teavituse edasi siis kas Päästeametisse, politseisse või siis kiirabisse vastavalt. Nii et päästekorraldaja on see inimene, kes vastab ikkagi telefonile seal Häirekeskuses ja saadab neid ressursse välja vastavalt sellele, mis inimene ütleb, et tal vaja on. Täpselt nii. Just. Nii et vaata, kui suur hunnik neid päästega seotud sõnu. Neid on veel kusjuures. Neid on veel, aga siis me jäämegi siia. Aga natukene saime võib-olla selgust luua. No ma loodan, jah. Et nüüd siis on teada, millest me räägime, kui me oma vestlusega siin ju edasi läheme. Ja me tuleme tagasi päästeteenistuse nimetuse juurde, mis on juhtumisi meie õppekava nimetus, aga et see ei ole ainult kitsas valdkond, me tahame seda ikkagi avada ja teha selgeks, mida Sisekaitseakadeemias päästeteenistuse õppekavalt õppida saab. Siis teeme selgeks enne ka, mis on hüved, ehk kui inimene tahab tulla kandideerima, enne kui ta veel õppesse jõuab, tal on teatud punktid. Me oleme välja öelnud, et see on sessioonõppe, ehk see sobib eriti hästi neile, kes tahaksid justkui töö ja pereelu kõrvalt tulla ikkagi haridust omandama. Mis sa veel oskaksid välja tuua? Jaa, et sessioonõppe kunagi kasutati veel kaugõppe vormis seda nimetust, aga sessioonõppe on tõesti suunatud just neile tudengitele, kes siis paralleelselt käivad tööl. Et see ongi hea võimalus teha nagu 2 ühes, et õppetööd ja siis tööelu. Ja tõesti selle poolest väike erisus erinevate õppekavadega on, et
päästeteenistuse eriala saab täna õppida ainult sessioonõppes, kuigi alles mõni aeg tagasi oli ka päevanõppe olemas, aga tänaseks oleme otsustanud, et läheme edasi sessioonõppega, sest sessioonõpe annab ikkagi võimaluse meil õpetada palju laiemalt siis inimesi just nagu avalikule sektorile, et mitte ainult siis Päästeameti või Häirekeskuse suunal, vaid just häid spetsialiste, kes tunnevad ühteaegu nii ennetustööd väga hästi, ohutusvaldkonda, täpselt samamoodi kriisivaldkonda, et need kõik omadused on ühele niisugusele heale spetsialistile väga vajalikud. Aga meil on teada, et Sisekaitseakadeemia muidu teistel õppekavadel pakub majutusstipendiumi, mingisuguseid selliseid suuremaid hüvesid. Mis on lood päästeteenistuse õppekaval? Päästeteenistuse õppekava on tasuta, ehk õpe on ju tasuta. Nii nagu kõigis teistes avalikes ülikoolides, kui minnakse õppima, üldjuhul majutus, toitlustamine tuleb ise kanda. Ja nii on ka meil sessioonõppe puhul, et siis siin ongi see kompromiss toodud, et kuna on võimalus nii-öelda samaaegselt ka töötada, ehk siis tööelus osaleda, siis tänu sellele ei ole meie õppekaval stipendiumi ja selliseid hüvesi. Küll aga, kui me teeme selliseid rahvusvahelisi õppereise või me teeme selliseid õpikäike erinevates ettevõtetes, mis eeldab ka siin nii-öelda väljaspool Tallinnat reisimist, siis need on õppekava nii-öelda hinna sees ja sellisel juhul need nii-öelda majutused ja toitlustamised hüvitatakse. Väga hea. Kas sellel õppekaval on kohustus töötada ka mõnes ametis, näiteks korrektsioonis või politseiteenistus tahtsin. Juba näed, lähevad lipsavad sõnad sassi. Vähemalt politsei ja korrektsiooniõppe lõpetanutel on kohustus teatud aastad ikkagi minna ja vastavas ametis töötada. Kuidas on lood siin? Need ongi omavahel väga hästi seotud, et see sama stipendium, mõnes mõttes stipendiumine maksmine ju kohustab tudengid kooli lõpetamisel siis ennast siduma teatud asutusega. Selle õppekava eelis on see, et tudengitel peale kooli lõpetamist ei teki kohustust minna konkreetselt Päästeametisse või siis Häirekeskusesse või kuskil mujal asutustesse, vaid neil on vaba valik. Et tõesti, et kui nad on juba ennast sidunud teatud asutustega, neil on võimalus seal jätkata, aga loomulikult avab see nii-öelda kooli lõpetamine ja päästeteenistuse eriala tunnistus siis selle, et on võimalus töötada ka laiemalt teistes asutustes. Me oleme enne kirjeldanud ka, et siia õppekavale sobiks justkui inimene, kes näeb nii detaili kui tervikut korraga. Kuidas sa ise kirjeldaksid, kellele see õppekava sobiks? See õppekava sobib väga hästi mõlemale, sest siin ongi just seda suurpilt ja detailsus väga tähtsal kohal, et meie kaks kõige suuremat sellist valdkonda, mida me ka süvaõppe suunas õpetame selle päästeteenistuse eriala sees, on tuleohutus ja kriisireguleerimine. Need on tegelikult selles mõttes kaks vastandit, et kui tuleohutus eeldab väga detailselt süsteemset lähenemist ja pisidetailide vaatamist, kui tehakse objektidel tuleohutusjärelevalvet või midagi sellist või töötatakse läbi näiteks dokumente, mis on seotud tuleohutusega, sest seal ei tohi vigu olla, siis seal on selline detailsus, täpsus väga tähtsad omal kohal. Aga kui me räägime kriisireguleerimisest, siis see on suur pilt. Ja siin peab olema nagu teinekord lausa selline helikopteri vaade, et aru saada, mis on see suundumus, mis on trendid, kuhu poole on kas sündmus ise eskaleerumas, liikumas, ja siin on hästi oluline aeg-ajalt täitsa detailidest välja tulla ja vaadata siis, kuidas tegelikult seda olukorda kõige parem on nii-öelda ka strateegilises vaates näiteks lahendada. Nii et selles mõttes väga hästi tabab see õppekava neid mõlemat. Aga räägimegi sellest õppesisust natukene lähemalt. Me oleme kirjeldanud, et päästeteenistuse õppesse
moodustavad üsna suure tüki ka inseneritehnilised teadmised. Seal on palju ehitusvaldkonna aineid, näiteks materjalide tulepüsivust, mis sa juba kirjeldasid siin, kemikaalide omadusi, aga õpitakse selle kõrval ka näiteks inimeste käitumist, kriisipsühholoogiat, ennetust, meeskonnatööd. Mulle tundub, need on 2 päris erinevat suunda. Kõlab natuke nagu, et kui ma olin reaal- ja humanitaarainetes koolis tugev, siis see võiks olla midagi mulle, sest siin on nii üht kui teist suunda sees. Selline natuke lõhestunud isiksus võib-olla. Kuidas sa ise selle kokku võtad? Ja, no ma võtaks kokku sedasi, et me oleme aja jooksul väga palju oma õppekava kohandanud ja see õppekava kohandamine käib ikkagi käsikäes selliste üldiste tööandjate ootustega. Varasemalt oli õppekava, päästeteenistuse õppekava sisaldas väga palju inseneriaineid, alates kõrgemast matemaatikast, statistika, tõenäosusteooriat, kõik see, mis käis sellise inseneri elukutsega kaasas. Täna me enam inseneri elukutset või ütleme sellist kutset eraldi välja ei anna, küll aga tuleohutuse valdkond eeldab mingil määral ikkagi selliste reaalteadmiste kasutamist. On ju, nagu sa tõid näitena, et materjalide tulepüsivuse arvutamised, koormuste arvutamised, see kõik käib asja juurde. Aga mitte ainult, et sinna juurde käivad ka erinevad tulekatsed, võimalused seda päriselt järgi proovida ja siis vaadata, kuidas see teooria ja praktika siis tegelikult käsikäis käivad. Ja teine pool, nagu sa ilusasti välja tõid, on see kriisivaldkond, mis eeldab päris palju inimestega suhtlemist, et sellist sotsiaalset võimekust lahendada erinevaid sündmusi koos teistega. Eks see ongi päris suur kunst, kuidas sellises kriisiolukorras, kus kõik on pinge all, kõik kohe-kohe plahvatavad, kuidas sellises heas vaimus seda kõike ilusasti lahendada, ilma et tekiks suuremaid tõrkeid. Nii et selles mõttes, mida me pakume sellel õppekaval, on mõlemat. Aga selge see, et kooli ülesanne ei ole nii-öelda lõpuni valmis teha tipptasemel eksperte, vaid meie ikkagi näitame suuna kätte, anname tööriistad ja kõik see ülejäänud selle nii-öelda selle kompetentsi ülesehitamine käib ikkagi läbi selle tööelu, töömaailma. No Sisekaitseakadeemia on rakenduskõrgkool ja meil on ikkagi praktikatel väga suur osakaal. Kuidas on lood päästeteenistuse õppekaval? Kui palju on sellist käelist läbi tegemist? Kui palju on teooriat? Kuidas need kokku viiakse? On väga põnev. Juba ütlen ära, et see on tõesti põnev ja kõikide valdkondade puhul ma isegi ütleks, et on üks rakenduslikumaid või praktilisemaid, et meie kasutuses on tule- ja keemialabor, kus me teeme päris palju selliseid erinevaid tulekatseid, keemiakatseid, meil on tuleohutuspaigaldiste klass, kus on meil väga palju selliseid põnevaid seadeldisi, mida me saame siis katsetada siis nii-öelda sellises testversioonis. Meil on selline asutuse automaatsed kustutussüsteemid, mida nimetatakse sprinkleriteks, selline keeruline nimetus, aga mõte on see, et nad hakkavad ise tööle siis, kui tulekahju on. See kõik on meil olemas ja seda kõike saab väga hästi praktilises vormis õppida. Siis väga palju erinevaid õppeaineid on meil juba üles ehitatud virtuaalreaalsustele. Ehk me kasutame ka oma õppetöös, kas tuleohutuse valdkonnas, kriisireguleerimis, pääste valdkonnas, me kasutame juba sellist päris maailma. Virtuaalsena küll, kui midagi valesti teed, ei juhtu midagi, keegi kannatada või vigastada ei saa, aga siiski see annab sellise päris hea tunnetuse nagu päris tööst. Aga nüüd, kui tulla selle praktikate ja selle teema juurde, siis ka selle osakaal on meil õppekavas päris suur, kuna on rakendusaine või rakendusvaldkond üldse, siis peaaegu semester on meil 3 aasta jooksul erinevaid praktikaid. Ja kui nüüd tuua paralleele näiteks politsei või näiteks vanglateenistusega, kui seal on need praktikad valdavalt seotud ühe asutusega, siis meie puhul need praktikud on seotud väga erinevate asutustega. Nii et ehk siis me ei käi ainult Päästeametis praktikal, vaid praktika on seotud ka kohaliku omavalitsustega, erinevate avaliku sektori asutustega ja täpselt samamoodi ka erasektoriga. Nii et selles mõttes on meie praktika nii-öelda ampluaa või valik, kus me saame erinevaid praktikaid teha palju laiem.
Tead, sinu jutuga mulle meenus vahepeal lihtsalt üks kõlakas, mida ma olen kuulnud, et odavam ja mõttekam oli arendada õpet, kui lasta tulevastel päästjatel otsida igasuguseid maju, mida jälle õhku lasta või autosid osta, mida on kogu aeg vaja jälle kuskile põlema panna, et saaks jälle kustutada ja õppida. Nii et see virtuaalne õppimine on selles mõttes ikkagi palju kasulikum ja realistlikum, kui tõesti otsida neid maju, mida kogu aeg jälle alla lasta, et saaks jälle kedagi sealt välja tuua. Teinekord on neid maju ka vaja õhku lasta või põletada, et seda teeme siiamaani, et kui ikkagi päästjad õpetame, siis ikka on vaja päris tulka teha, et ainult virtuaalreaalsuses tulega mängimine päris päästjaid ei koolita. Aga kindlasti on päris palju sündmusi, mida saab virtuaalreaalsuses väga hästi ära korraldada, ilma et objektidele minna. Aga sa mainisid juba neid süvaõppe suundasid ka siin enne tuleohutus ja kriiside reguleerimine. Ma usun, et kriise saab juhtida see inimene, kes on iseendaga nii-öelda heas kohas, sest selleks, et hoomata seda pilti ja planeerida ressursse, peab ikkagi tulema toime väga suure pinge all. Sa pead otsustama väga kiirelt ja tihti ka emotsionaalsetel teemadel. Kuidas me õpetame meie tulevasi õppureid selleks kõigeks valmis olema? Jaa, et vastab tõele, et kriisivaldkond oma olemuselt tähendab ka tööd pingelistes olukordades, kriitilistes olukordades, eriti ajakriitilises, et pinge kasvab kogu aeg, kõik tahavad lahendusi ja nii edasi. Aga ma rahustan selles mõttes maha, et jah, on erinevaid ametikohti või töökohti, mis on seotud otseselt põllutööga ehk kriisi lahendamine põllul, kus on vaja palju külmanärvi ja kus on palju vaja kogemusi, et rahustada maha kõik koostööpartnerid ja leida siis need paremad otsused. Aga samas on kriisivaldkonnas on ka väga palju selliseid töökohti, mis ei ole otseselt seotud nagu vahetu kriisi lahendamisega. Et need on kriisi planeerimised, riskide analüüsimised, kõik sellised tegevused, mida saab teha ka kaugelt ilma põllu peale minemiseta. Aga üldine selline suundumus on ikkagi see, et koolis me ikkagi aitame neil leida selle, ütleme sellise vundamendi, aitame nagu laduda seda head vundamenti ja anname kaasa tööriistad, kuidas üldse sellise pinge olukordades, kriisides käituda, tegutseda, aga nende kasutamine tulevikus ikkagi on ikkagi kõigi inimeste enda nii-öelda tegevus ja vastutus. Vahel on nii, et inimesed, kes on head ressursiplaneerijad, ei ole kõige paremad suhtlejad või kommunikeerijad. Kuidas sulle tundub, kas päästeteenistuse õppe lõpuks on kõik meie lõpetajad sellised empaatilised suhtlejad või rõhutakse siin rohkem sellele teisele poolele ehk tehnilistele oskustele? Ma ütleksin lühidalt sedasi, et empaatiavõime inimesel kas on või ei ole. Et see on asi, mida väga lihtne õpetada pole. Küll aga on meie õppekava üks fookuseid anda koolitus just, kuidas kasutada pehmet jõudu. Igapäevane viisakus, hoolivus, abivalmidus, kõik sellised tegevused, mis aitavad meie tööd paremini teha. Et need on tööriistad, mis ka kuluvad pärast hiljem erinevates ametites väga hästi ära tänu sellele, et kogu see valdkond eeldab väga palju inimeste juhendamist, õpetamist, koolitamist, instrueerimist ja see on pehme jõu või siis pehmete nii-öelda selliste tööriistade kasutamine on üks osa sellest. Kelleks päästeteenistuse õppekava lõpetanu üldse saab erialaselt? Saame üldse öelda, kelleks ta saab? Või on ta selline lai valdkond ja ei olegi ühtegi kindlat suunda? Kuidas see karjäär pärast lõpetamist välja võiks näha alguses? Väga konkreetselt ametinimetust lõpetajal ei ole. Et see tõesti sõltub sellest, millisel ametikohal nad hiljem lähevad ja millisesse asutusse nad lähevad tööle. Aga võib öelda,
kui me nüüd kujundlikult võtame kokku siis nende ekspertiisi või teadmised, siis võib öelda, et nad on head ennetustöö valdkonna spetsialistid, nad on head ohutusjärelevalve spetsialistid ja nad on head kriisireguleerimise ja elanikkonnakaitse spetsialistid. Mis tähendab seda, et sellises valdkonnas saavad nad väga edukalt erinevatel ametitöökohtadel töötada. No sa natukene juba avasid seda, et milliseid rolle või töösuundi selles valdkonnas olemas on. Kui lai tegelikult see päästevaldkond, päästeteenistus siis on? Jaa, päästevaldkond on tõesti selles mõttes tänasel hetkel muutunud palju laiemaks. Ehk siis päästevaldkonna all on tulnud ka selline kriisireguleerimine, elanikkonnakaitse väga tugevalt ja need on sellised tegevused, mis hõlmavad kõiki asutusi. See tähendab siis seda, et ei ole täna avalikus sektoris ühtegi asutust, kus ei ole tööl kriisieksperte või kriisispetsialiste või kriisijuhte. Ei ole ka erasektoris, näiteks just sellised erasektori ettevõtted, kes tegelevad siis elutähtsate teenustega, täpselt samamoodi kriisi valmisolek, valmistume üldse elutähtsate teenuste katkestusteks. Kõik see eeldab väga selgelt siis selle valdkonna nii-öelda tundmist, teadmist. Et ütlen laiemalt tõesti, nii nagu ma ka siin varasemalt olen juba öelnud, siis meie õppekava fookus ongi anda selline hea laiade teadmistega spetsialisti haridust, millega on võimalik töötada väga paljudes asutustes. Kõige kõrgemalt võin öelda, et meie eriala lõpetajad on töötanud Riigikantseleis, ehk siis nii-öelda avaliku sektori kõige kõrgem asutus, mis on kohe vahetult peaministri juures, ministeeriumites, erinevates riigiasutustes, nii et kohalikes omavalitsustes. Aga kui me tuleme nüüd siia päästevaldkonda tagasi, jah? Sul on päästevorm seljas. Päästeamet on siis ka üks suund, kuhu ikkagi suur osa neid lõpetajatest ju suundub, sest on ka palju Päästeameti enda töötajaid, kes tulevad kõrgharidust omandama. Kas me saame tuua näiteks siin kuidas on päästetöös siis selline alustava inimese siis tugisüsteem või kuidas neid vastu võetakse? Ma saan öelda, et kuna meie lõpetajad lähevad ikkagi väga erinevatesse asutustesse tööle, ma saan siin võib-olla rääkida ainult Päästeameti eest, sest tõesti Päästeamet on üks meie peamisi partnerid ja tõesti, nii kui sa mainisid, et paljud meie lõpetajad lähevad ka Päästeametisse tööle. Päästeamet on üks tunnustatum või pärjatum tööandja riigiasutuste hulgas. Et esiteks Päästeamet on üks atraktiivsemaid, on pärjatud selle tiitliga. Päästeamet on peresõbralik tööandja, samamoodi on Päästeametit toodud ka kui unistuste tööandja tunnustusega ja see põhimõtteliselt räägib väga selgelt seda keelt, milline asutus Päästeamet tervikuna on ja lisaks sellele on ka, tehakse alati riigiasutuste osas ka usalduseuuringuid, et kui palju siis Eesti inimesi usaldub siis ühte või teist riigiasutust ja selle tipus on alati olnud Päästeamet ja maksimumusaldusega ehk siis 96%, mis tähendab seda, et enam paremini ei saa. Eks see näitab seda, et Päästeamet organisatsioonina on väga võimekas, pöörab suurt tähelepanu sellele, et nii noored kui uued töötajad oleksid hästi toetatud. Nii et selles osas mul on väga suur usk, et see on väga hea asutus, kuhu tööle minna. Kui suur roll on üldse pääste ettevalmistuses siis füüsilisel valmisolekul ja vaimsel valmisolekul? No füüsiline vaimne käivad käsikäes. Et selleks, et olla vaimselt tugev, pead ka füüsiliselt heas vormis olema. Meie erisus erinevalt siis politsei valdkonnast või vanglateenistuse valdkonnas on see, et meil ei ole kõigile pandud kohustusi vastata teatud kehalistele nõuetele või füüsilistele nõuetele. Et meil on ainult need valdkonnas, need ametikohad füüsiliste nii-öelda katsete nõuetega, mis puutuvad kokku vahetult päästetööga või demineerimistööga. Nii et need ametikohad
alates siis päästjast, päästemeeskonna juhist, välijuhid, rühmapealikud, demineerijad, nendel ametikohtadel on see kohustuslik vastata ka teatud kehalistele nõuetele. Aga teised ametikohad laiemalt avalikus sektoris ei eelda, et sa pead väga kindlalt vastama mingitele füüsilistele nõuetele, mistõttu on inimese enda valik, kuidas ta ennast vormis hoiab ja kuidas siis samas seda vaimset tervist siis turgutab. Aga me ei saa vist rääkimata jätta, aga kui me juba siin Päästeameti lainel oleme, palgast, sest lõpetajaid ilmselt huvitab, et kas see valdkond, kuhu ta nüüd siseneda tahaks, on ikkagi perspektiivikas, laseb tal ära ka elada. Mis sa täna ütled neile? Palgad on väga head. Jah, päästjate palgad võiksid alati paremad olla ja selle eest ka Päästeamet kindlasti võitleb. Aga kui me vaatame ikkagi kõrgharidusega spetsialistide palkasi, siis nii tuleohutuse valdkonna kui kriisi reguleerimise valdkonna spetsialistide palgad hakkavad ikkagi avalikus sektoris suurusjärgus 2500-st ja küünivad seal 3500-ni. Eks erinevates asutustes on kindlasti need palgakarjäärimudelid erinevad, aga see on reeglina see vahemik, et tippeksperdid saavad 3500, on ka Eestis selliseid tippeksperte, kes kriisi reguleerimise valdkonnas saavad ka lausa 4000 eurot palka. Aga valdavalt alustaja palk selles valdkonnas on kuskil 2500. Nii et väga perspektiivikas ikkagi. Jaa, sest selliseid spetsialisti on väga vähe Eestis ja need ametikohad on väga nõutud. Kas on ka mõned valearusaamad või sellised ootused, müüdid, mida arvatakse, et see päästevaldkond endast kujutab täna? No ma võib-olla arvan, et üks müütidest on see, et Päästeamet ongi päästetöö ja rohkem ei olegi. Ja väga pikka aega juba on Päästeamet võtnud fookusesse ennetusvaldkonna, ehk siis palju lihtsam on õnnetusi lahendada selliselt need õnnetused juba eos ära hoida. Ja seetõttu on Päästeamet juba aastaid või aastakümneid panustanud sellele, et lihtsam on ennetustööd teha ja seeläbi siis tagada seda, et õnnetusi üldse juhtukski. Ja seetõttu on ka ennetustöö on vilja kandnud ja kindlasti on siin väga paljud numbrid õnnetuste või tulekahjude osas allapoole tulnud, oluliselt allapoole. Nii et selles mõttes võib-olla on üks sellistest võib-olla väärarusaamadest, et ainult tehakse päästetööd, et tegelikult on see pilt palju laiem ja loomulikult see kriisireguleerimine ja elanikkonnakaitse, et ka see on üks osa, mida võib-olla nii palju ei nähta, on nüüd järjest enam ja enam hakkab see pilti tulema, et see on üks sellistest suurematest tööülesannetest, tegevustest, mida Päästeamet täna siis veab või koordineerib. Aga me teame, et see, mille vastu ma täna huvi tunnen ja tulen kooli õppima, ei pruugi olla see, millega ma 5 või 10 aasta pärast olen nõus ka tegelema. Näiteks mu huvid muutuvad, see, mis ma täna teen, ei paku enam piisavalt eneseteostuse võimalusi. Kui me mõtleme veidi pikemalt ette, siis mida annaks päästeteenistuse haridusega ette võtta näiteks 10 aasta pärast? Annab ette võtta seda, et õppekava tuleb kogu aeg kohandada. Et vastavalt ühiskonna ootustele ja vajadustele ja tööandjate sellistele tellimustele me ikkagi kohandame pidevalt oma õppekava selliseks, et selle õppekava lõpetanud oleksid väga oodatud erinevatesse asutustesse. Aga kui rääkida... Ma mõtlen, et kas see on midagi, mida ma õpin lühemaks ajaks? Vajab see enese täiendamist või on see selline universaalne ja pikaks ajaks, et võimaldab mul tööturul ringi vaadata ja ka ilma, et ma peaksin väga karjääri pöörama ja midagi uut juurde õppima? Kuna see õppekava on väga lai ja need ettevalmistus ja teadmised on laiemalt kogu sellisest ohutusjärelevalve kriisisektorist, siis võimalusi karjääri pööramiseks, selliseks väikesteks muudatusteks, ametikohtade vahel liikumiseks on väga palju. Ma võin näiteks tuua enda näite.
et ma olen siin rohkem kui 30 aastat selles valdkonnas töötanud. Ma olen töötanud väga paljudel erinevatel töökohtadel ja alati, kui sa tunned, et kuskil on müür ees, tuleb edasi liikuda, tuleb minna teha seda, mida kõige rohkem meeldib teha ja kus sa tunned, et sinu lisandväärtus on kõige suurem. Et ma ise olen töötanud nii päästjana, olen töötanud ka päästemeeskonna juhina, rühmapealikuna, operatiivkorrapidajana, välijuhina, olen töötanud päästetöö spetsialistina, õpetajana koolis, keskastme juhina, päästekeskuses juhtinud nii-öelda päästetöö valdkonda, täpselt samamoodi vahetasin fookust, läksin kriisireguleerimise valdkonda edasi tööle, jätkasin seda, mida ma siis päästevaldkonnas nii-öelda, mis mul päästevaldkonnas pooleli jäi, olen töötanud ministeeriumis päästevaldkonna poliitikakujundajana, nüüd tagasi Sisekaitseakadeemias, et neid võimalusi on tõesti nii horisontaalseks liikumiseks kui ka vertikaalseks liikumiseks väga palju. No sa avasid päris hästi juba, mis haridus võiks pakkuda ka väljaspool Päästeametit ja sellist klassikalist päästekomando suunda. Aga rahvusvaheline tasand, kuidas see välja näeb? Rahvusvaheline pilt on ka väga paljutootav. On kirju. On kirju. Missioonid, on ikkagi päästevaldkond selles mõttes on veel laiem, kui me täna ju oleme jõudnud rääkida, et ka näiteks varingupääste on midagi, mille osas Eesti on ju siiani teinud väga edukalt koostööd ka teiste Euroopa riikidega. Ja nii ta on. Et see on suhteliselt muidugi Päästeameti keskne teema, et siin ma ei saa avaliku sektori ees sõna võtta, aga Päästeameti puhul tõesti neid võimalusi ennast teostada on väga palju. Et Päästeametis on ellu kutsutud selline eraldi rahvusvaheline päästemeeskond, ehk siis sinna kuuluvad need Päästeameti töötajad, kellel on huvi rahvusvaheliselt panustada ja tavaliselt need rahvusvahelised päästemeeskonnad käivad väga palju rahvusvahelistel õppustel ja missioonidel. Et täna on Eesti panustanud kõige rohkem varingupäästesse, SAR erinevatesse missioonidesse, täpselt samamoodi on Eesti väga palju panustanud üleujutustele nii Moldovas, Poolas, Bosnia-Hertsegoviinas ja viimased 2 aastat on Päästeamet osalenud ka suurtel metsatulekahjudel Hispaanias. Ehk siis need on kõik need, mida pakub Päästeamet väga selgelt nendele, kellel on huvi panustada palju rohkem, aga see eeldab kindlasti ka seda, et kui soovitakse päris päästetööd teha, nii-öelda selliseid tegevusi, mille ettevalmistus eeldab pääste ettevalmistust, siis on kindlasti parim valik ikkagi minna päästja kutseõppesse seda omandama ja sealt kaudu siis ka õppima juurde neid erinevaid erialasid. Aga mida sa ütleksid täna inimesele, kes kuulab ja vaatab meid, mõtleb, kas tulla päästeteenistuse kõrgharidusõppesse, aga ta ei ole piisavalt kindel veel, kas tal on seda pealehakkamist või piisavalt teadmisi, et seda teekonda ette võtta? No siinkohal mul on ainult üks soovitus. Ja see soovitus on see, et täida avaldus, saada avaldus teele ja tule vestlusele ja vestlusel selgub, kas õppekava on sobiv või mitte. Aga ma julgustan teha esimene samm. Aitäh sulle, Jaanis. Ma loodan, et me saime seda päästeteenistuse valdkonda ja neid kõiki toredaid mõisteid siin hulganisti segamini küll kasutada, aga et inimesed saavad selle etteaimduse, mida selline haridus inimesele pakkuda võiks. Aitäh sulle. Aitäh.